Tikulandireni kuli konse kumene mukuonera program ya Ndale mbuyomo ya Sabata ino. Ineyo dzina langa ndi Fungai Chiwaya. Ndathokoza kwambiri kuti muli pamenepo. Program ya Ndale mbuyomo kwambiri imatifukulira ndale zimene zinachitika mdziko mwathu muno koma za mbuyo. Osati za pano yayi, koma za mbuyo. Muma programu athu amene mwakhala mukuonera takhala tukamba nkhani zokhuza bingu wa Mutharika, komanso taona nkhani yokhuza Joyce Banda. Tidango kamba pang'ono kuti chifukwa cha imfa Joyce Banda adakhala mtsogoleri wa dziko lino. Ndelero tifuna tiunguze nkhani zokhuza Joyce Banda. Joyce Hilda Ntira Banda omwe anatenga ulamuliro wa dziko lino, president BINGU wa Mutharika atatisiya. Tikulandireni mtsogoleri. Zimu kwambiri bwana. Tathokoza kwambiri. Zikomo. Program ya Sabata ino tifuna tiunguze kwambiri nawo zokhuza Joyce Banda. Yes. Tiyambire amene kuti Joyce Banda adali munthu wa ndale, adakhalapo munthu wa ndale ndikale lonse. Yeah. Chifukwa anthu amene adasatira nkhani ya Joyce Banda adali munthu amene anali wotakataka makamaka pa nkhani za chitukuko cha amayi. Yes. Adadziwika kwambiri ndi nthawi ija ya bungwe lija la National Women Nabiwi. Yes. Anthu ambiri amawadziwa ndi zimene zonzo. Koma kuti anali munthu wa ndale. Yes, ani munthu wa ndale. Chifukwa mmene amatengedwa kukhala vice president wa dziko lino analoti achokera ku chipani cha UDF. Ndipo anakhalapo MP wa kudera la Kuzomba kumene amachokera pansi pa chipani cha UDF. So sikuti kanali koyamba kulowa ndale. Analoti ndithu pambali poti amaphunzitsa azimayi nkhani zokhuza ma business nzina zotere kudzera mu Nabiwi, koma ndale analoti azilowa ndithu komanso amenamizo. Okay. Ndithu. Moti sizinali zina la chilendo kundale. Sina dzina la chilendo, ndipo munthu imeneyo anali mmodzi mwa azimayi amene amaona kuti ndi amphamvu kunkhani zipandale maleni chifukwa kunali ngati iwowo Dr. Patricia Kaliati, imeneyo kunali ngati Ana Kachiko komanso Lilian Patela kumangojo. Ndi mayina amenewa anali azimayi amene amaona kuti they are ready to do politics in Malawi. Ndipo ndalezo akuzikwanitsa zikuyendanso mwinaso kuposa amuna ena. Okay. Ndithu. Was it a surprise kwa Amalawi kumva dzina lawo likusankhidwa kuti akhale running mate kapena amene abe adalibe ndi chiyembekezo kuti zitakuteka pachatu akamasankha running mate timatutumuka tutulutsa chinamwa. Anthu padali manong'ono ena ake kwina zinalembedwa pena pakuti zidadziwika kuti zingathe kuteka. Nthawi zonse tikamasankha running mate imakhala surprise kwina kuli konse. Andisayembekezera mwina ngati zimadzango yamba kumvekera mwina a week before, koma nthawi zambiri zimakhala zobisa. Ndiye mukandifunsa kuti was it a surprise? Yes, it was a surprise. Ngati mene nthawi zonse zimakhala zodzidzimukira foti nthawi zambiri running mate anthu amakonda kubisa. Ena amachita mwainde kuti tamudziwiratu a week before, koma taonapo mbuyo mukuti running mate timadzamuona kupereka makalata. Ndithu ubale wa BINGU ndi Joyce Banda atakhazikika nkukhala running mate udali wotani kumayambiriro, anthu amaona zotani? Taona BINGU akuyenda limodzi ndi Joyce Banda. Yes. Kuma kampeni udali wotani kuyambirako? Ndikuzozo kuti mfuna mufunse kuti zitaonongeka iyayi akutolana kumena bondi yawo idali yotani, yolemekezana motani, amagwira bwanji ntchito? Ya unali ubale wabwinobwino. Ndipo ngati nkhani yokhudza delegation timayinena ija inkachitika ndithu koyambirirako. Ngoti ndinakambanso ndi Evans Matola program ina kuti kuti ngati panayamba kusokonekera ni nthawi imene tsopano kukatuluka nkhani yokhudza succession plan. Kuti kodi Professor 2014 malemu Professor Tinga Mutharika malamulo sakwala kuti akhoza kuyimaso. Ndiye tingapange motani. Nde mwina ngati kusokonekera kunayamba kusokonekera ndi foja succession plan imene inayamba kupangidwa mu chipani cha DPP kuti mwina dzina la Professor Arthur Peter Mutharika litayamba kutuluka. Ndipo Joyce Banda ni modzi mwa anthu amene anasankha kuti iwo sapanga support candidate. Okay. Yes.
So fast forwarding kampeni yachitika, anthu adzungulira dziko, agulitsana, kena kankupeza kuti BINGU awina. Ndikuti Joyce Banda tsopano ndi vice president. Yes. Amagwira bwanji ntchito nawina. Ntchito tsopano taktalo anomboma. Talomboma. Okay, Kwati kumbukire Sabata manena kuti vuto limeti ndi constitution yathu. Niona kuti office ya vice president is a delegated office. Amagwira bwanji ntchito. Ndipo sekuti kapena kuti kwa ineyo ndimaona kuti vuto. I'm not a lawyer, koma ndimaona kuti this is a problem. Chifukwa if we say it's a delegated office, ndichifanyike nthawi zonse vice president ndi president wake pamakhabe mavuto oti mwina mwezi yambirira chaka chimodzi zaka ziwiri agwira bwino bwino kwinako mwamba kusemphana. Mwina tisanapitire chimachitika nchani koyambirira kubwino bwino kumagwirizana kumatumana kumakhalira limodzi eti komano zimangochitika kuti mwina pakutha pakanthawi basi kuti anthu asemphana tilende kuti ndi anthu ankatimo kapena wina yamakhala kuti akufuna akhale pamwamba apa kapena pamwamba apa mati uyu akuoneka ngati akaenda kwambiri anthu akumamutama kwambiri chimachitika nchani munapeza kuti chimachitika nchani? Yankho lene kuti vuto ndi ili ndimalephera kukhala amene kuti kweni mwina vuto litokhala ili koma kuti tikhoza kukhala ndi mayankho ambiri koma nkhani imene ndimayiona ndimene ndakhala ndikuifotokoza. Vuto ikanakhala kuti office ija ndi job description yake kuti mutangolowa office iyi ntchito zimene azigwira ndizi malingana ndi constitution mavuto onse ache bwezi kulipo. So kuti ndiyankhe ndi kuti vuto limodzi lake ndilakuti kapena mwene ifo china kuti munthu amakhala nayenso ndi ma aspirations kuti masankho akubwerawa nanenso ndikhoza kuzapikisana ndi bwana wangawo ndiye mwina bwana popa kuti uyuso akaonekera kwambiri akhoza kuzandigwetsa mwina alikhoza kukhala kuti yankho koma losakwanira. Koma kuti mwina tikanapanga malamulo athu kuti ntchito za vice president pakhale job description ndi izi iye akalowa mu office adzigwira ntchito mogwirizana ndi job description yake. But have you noticed kuti each and every vice president akamatuluka kuti temwe kuti amakhala ndi chipani chake m'Malawi muno? Tiyambire pa Khumbuka chale Freedom Party kuchoka Khumbuka chali tipite kwa Joyce Banda. Yes. Kuchoka kwa Joyce Banda tipite kwa Kasimu Chilumba. Kuchoka Kasimu Chilumba tibwere kwa Manganya. Dr. Michael Usi. Kuchoka kwa Dr. Michael Usi ndikubwera no maremu even Dr. Saros Chirima. Each and every vice president amakhala kuti kumapitoko akakhazikitsa chipani. Tiri mkati mudaola mkatimo zankatimo zimampakisa kuti national mpaka ndikhale ndi chipani changa chimachitika nchani? Nkona ndikunena kuti zonsezi kumachitika ifuna kuti okay mukantenga munthu khala vice president amakhala kuti iye just ndikuthekera kuyendetsa dziko he or she is the president in waiting. Okay ndiye mwina chifoti munthu uja ndi potential kuti mwina akhoza kuyendetsa dziko nthawi zina chifukwa choti malamulo a dziko kapena kuti chifoti iyeyo pang'ono pokha ndi chiopsezo kwa president that's when that person is bad kuti uyu asaonekere kwambiri titere. Koma amene amapanga bawo ni ndani? Ndi president yo kapena ndi anthu ena amene amakhala kuti no akumuyandikira president uja kwesa kumuuza kuti bwana tu zikuchitika ukuzi mwina iniyo zanu sizingakuyendere uyu asamakuyandikira. I cannot simply say kuti amamuletsa vice president ndani koma munthu wakhala otumidwa waliyense amene amakutumayo ali ndi ufulu wokutuma kapena ayi. Okay. Yetu ndiye awawa ayamba kuyendera limodzi Joyce Banda ndi BINGU wa Mutharika imene tukamba za 2009 tayamba kuyenda limodzi 2011 mudaza kamba pa program ya Sabata yatha kuti zinazaoneka ngati kuti succession plan ya chipani cha DPP imaoneka ngati kuti inali yogwedera ngati sanali yogwedera koma imaoneka ngati kuti inali ndi zibowo zimene zimakhala ngati zimavuta kuti munthu azilondoloze bwinobwino makamaka kuchipaniko ndafotokoza. Okay mukanimvetsa ndikunena kuti kwina kulikonse kuti tolonkhale ufumu wa mmodzi otakhala kuti ndi ufumu wonena kuti mene ukhalira ufumu wangoni from father to son
sikuti pamalephera ena ake owenyawenya olo atakhala kudziwa zone kuti ufumu usiningalowe amawenyawenya basi nde nkhani izizi zimakhala kwina kulikonse kuti chifukwa kukhala ndi chikhumbokhumbo yoti ndikhale sikha m'manja mwa munthu mmodzi wina aliyense amene kuti ine imene ndatumikira abomali ndikuona kuti ndine oyenera ndithu kuti ndikhoza kukapikisana nawo convention ndipo sikulakwa kutero koyo kumakhala kuti you are just expressing interest yawo koma kuti pamene pamavuta tsopano ndi kodi mpato kuti upatsidwe kuti ukafikire kumene ukuganiza ukafika paimwa yoti mwapatsidwa kuti mukhoza kukapikisana convention zimenezo nde nthawi zambiri mapeza kuti muzipani zambiri mumakhala zotsamwitsa and it's not only one political party ndi zipani zambiri mumakhala iyayi amene mwakuti mwina kupekera naso nkhani mwina kufukira naso nkhani zimene apalamula mwina 10 years ago kuti ukhalenga kuti basi wapondeka nde it's a problem which is there kuti kwina kuli konse ndithu kumakhala opposition angati opposition ene kumwamba amene akhristu amati akumwamba Satan formed his own group rebelling against God, so why not on earth? It's the same thing. So tenda nawo lendo idazachitika kuti a president adatisiya ndipo mwa constitution zidapereka mphamvu kwa a Joyce Banda. Yes. Ametu kukambira na dziko lero. Adayamba bwanji a Joyce Banda kulamulira dziko lero. A president adatisiya pano mpameti kuyamba no kwasakatulana kose kuja kunali wongo wabweresa pamodzi kwasi anapezeka bwanji so adayamba bwanji kulamulira boma la Malawi nthawi imene kuti chipani cha PP chilipo kapena nthawi imene kuti ali ngati just a president chabe chifukwa cha kuvuta kwa ubale wa chipani cha kwa a vice president ndi chipani cha DPP iwo anadziwiratu kuti apa kulibe space yoti olo convention ndikhoza kukapikisana nawo nde ubale ujotayi pakwambiri moti vice president sipamachitika delegation ina iliyonse okay nde amangokhala basi ku office kapitira kuti mu office mwawo kandi ku nyumba ya boma nde chifukwa cha zimenezo anaganiza kuti ineso mene ndatumikira dziko lino pansi pa chipani cha United Democratic Front mboma ndatumikiranso nganduna mu nthawi ya BINGU mpaka na Benedict to car running mate ndikukhulupirira kuti pa masankho ndikhoza kukapikisana nawo ndikuwina koma sindingakapikisana nawo pa masankho pa tikiti ya convention ya DPP because panali zotsamwitsa zimene zinalipo ndiye chifukwa cha chimenecho anaganiza ali vice president anaganiza kuti angoyambitsa chipani ndanambitsa chipani komatu chipani chinkuti chidali mazira mu nthawi imene a BINGU analipo ndipo they were mukapaka chipani supanga weka umaona kuti kodi amene akhoza ndithandiza ndani now you can choose anyone else either munthu amene sali kuchipanicho kapena ali kuchipani china kapena ayayi anthu oti sanambe Ndale omofuna mauzo kuti yambani Ndale mutithandize pangeze okay so that's what was happening ndi chifukwa chake mene a Joyce Banda anali vice president wa dziko lino atayambitsa chipani cha PP chifukwa zimamveka ndithu ndipo even nsalo zinamba kutuluka okay kuti yayi Dr. Joyce Banda ambitsa chipani ichi cha PP okay ndi zinkaoneka ngati kuti sikuti ndizitozo zipita patali expectation yantu nzapompa zimene zikhali nthawi zonse anthu ayambapo zipani zipanizo ndikutani ndikuti nde maganizo mwawo kunaikuona kuti sikuti ndizoti zipita patali chifukwa masankho a 2014 sizingatheke kuti mwina akhoza kupambana you see that nde masankho amenewa a 20 nakuti katikati mene abingu amamwalira tsopano iwo atenga dziko lino ndipene tsopano kuna kuti tsopano chipani cholamula cha dziko lino ndi chipani cha People's Party ndengati chipani cholamula cha dziko lino kuna tsopano kutolera anthu osiyana magulu osiyana kuchoka ku zipani zosiyana kuma gulu ambiri linachokera ku DPP naona kwa Silikimia kumeneko ndithu tinaonaponso Uladi Musa ndi komanso tinaona even tinaona maremu Raf Kasambala anali mmodzi mwa I think anali attorney general mu nthawi ya ulamuliro wa Dr. Joyce Banda ndi anatolera anthu oti ozindikira odziwa zinthu kuti mwina nkhani zokhudza malamulo tizendetse motani economy yathu imene kuti yaphwanyika mu nthawi ya BINGU kodi tingepange fix bwanji zonse zija zinkachitika ndithu moti dziko lili limaoneka kuti linayamba kulongosoka anthu ena amati mwina azibambowa andalewa adatengerapo advantage
kuti poti mtsogoleri ndi amayi ifeyo timukute nchongena kuti zinthu zitikhalire bwino ife osati kudziko. Zilipo zinthu zina zimene inyo mutha kunena pa kuti mu nthawi ya amayi zinthu zidasintha kumbali ya ubwino wambiri. Chifukwa mene Dr. Joyce Banda amatanga dziko lino mdziko muno bwana mulibe forex. Kuti upite ku bank ukapeze forex umapeza kuti kulibe. Mene Dr. Joyce Banda amalowa dziko lino nkuti mafuta agalimoto kulibe. You remember muthawi ya bingu asanatisiye nkukatuluka mawu amene ankena kuti ngati mukuna kuti mafuta kulibe kagonende pansewu kama sikugundana. Meaning to say amafuna aonetse kuti mafuta alipo koma kuti avomereze kuti vuto lilipo kuna ikofuna mudziwa anthu andale savomera kuti vuto lilipo. Nde koma mukulowa kwawo kwa Dr. Joyce Banda kuyambira mu April mpaka pamene anakwanitsa myezi yokwana 3 somewhere in July. I remember somewhere in July ankasangalala kuti chipani cha PP kamene kuti utsogoli wa Dr. Joyce Banda owanitsa masiku kwana 100. Ndipo sukuti amangosangalala ya amayamba kuloza zinthu zimene zasintha. Forex namba kupezeka, mafuta namba kupezeka, komanso sugar amene tinkaphana anthu kuma shop anamba kupezeka. Ngoti pamene panavuta kwambiri ndi nkhani yokhudza economy kuti tingaipange bwanji fix economy. Ndipo ene tsopano anayamba kutenga ma advice from international organizations komanso maiko ena. Ndi recommendation yoti tipange fix economy inali yokhudza devaluation. Net devaluation anayipanga devaluate into currency yathu, if I'm not mistaken it should be around 40% devaluation. Ndi imeneji inapangisa kuti mitengo ya zinthu zina zikwere ndithu. Ndi kuti zinthu zikukwera chakudya tizinthu tina tikukwera koma kuti mwina kukwerako sikuti kumapsinja anthu ena chifoti anthu a business afuna kugula katundu kunja amakwanitse 40 forex ikupezeka. Komanso dziko linayamba kumayenda ndithu kuona kuti tizinthu zimene timakhala kuti kuvuta tayamba kumapezeka dziko lamba kuyenda mtsogoleri ameneyo. Koma munafotokoza na kuti zikukhala ngati kuti anthu anamba kukumpezerera munthu kuti fone mwine munthu wamayi. Ndi mmeneso anthu amaganizira nanenso nthawi zina ndimaganiza moto mwina tikutheka kapena kuti zinthu zina zinkaona kuti zosokonekerazo zinkasokoneka fone munthu wamayi. Koma mutati muonetse mupeza kuti zomwezo zimene zinkasokonekera mu nthawi ya Dr. Joyce Banda zimene zakhaso zikusokonekera mbuyo mwatsogolera amene takhala mdziko. Chifukwa nkhani tu liwu loti cashgate inatuluka lidatuluka mu nthawi ya amayi. Yes, of course. Kumene anthu anali ndi ndalama. Adali ndi ndalama. Akutero. Nde mudatuluka nkhani zosiyana chifukwa mayina wena amene adakhuzidwa ndi nkhani zokhuza kupezeka ndi ndalama mpaka wenanso mpaka adaomberedwa pa khomo pawo kulilongwe. Inali nkhani ya ndalama. Yeah, of course. Chinkativuta ndi chani? Chimativuta ndi chani kuti mtsogoleri amene wabwera pampandoko kumalizisa teremu imene idalipo ya DPP nde wabweresa timu yake yanyuwani within a space of 660 days imene ndi 2 years zimene mukubwera zinthu ngati izizi zakuonongeka kusakazika kwa ndalama tizo vuto linali chani? Bwana zinthu zimene zija zinachitikadi. Billions of money, billions of kwacha's were misused. Zambiri zimakambidwa. Vuto limene linalipo ndi Dr. Joyce Banda ndikunenanso apa kuna kuti sikuti ndi vuto tukamba za Dr. Joyce Banda koma sikuti ndi okhana kuma ndi vuto limene. Ngoti vuto lija limapangidwa exaggerate. Potengera leadership inaima munthu amayi. Koma zimachitika ndithu. You've heard about 65 billion 65 billion kwacha zimezakazo sizas Joyce Banda zimezo but in other governments. Ndiye kuti vuto ndina kuti vuto tingapeza Joyce Banda vuto linalonena kuti I think mu unitary system of government the president has got the power to control things. Vuto linavuta ndina kuti a president mwina analibe controlling power. Kuti zinthu zisamaboke ngati mene zimabokera mene mucha. Pamene nimaona pata vuto pamene pacha. Nde mwina chifuna kulephera kupanga control. Mwina kutheke foti anthu amawatola kapena iyayi anthu amapereka mwina
malipoti abodza amene a president amaoneka kuti mwina malipoti ondoona ndi anthu amatenga pa advantage pa zimenezo chifukwa tu pali zinthu zina zimene zimakambidwa kuti wena mwa akuluakulu amene adakalowa chipani cha PP zinali nkhalakale pa Ndale zimene zinazama kwambiri mu Ndalemo kusiyana ndi president amene nkuteka chifukwa mukaonetsetsa timu imene anagwira nayo inayo yaseva ngati ma ministers for over 10 years ena for 15 years ena aso akuzokhala kuti anayamba kugwira ntchito ndi Kamuzu anagwira ntchito ndi Dr. Bakeri Mulozi kenako ndozagwira ndi Malema Bingu ndi kuzagwira ndi Dr. Joyce Banda ndi chifukwa cha kusokera kwa controlling power kuja ndi kumene kumapangitsa chifukwa nkote olakana khala president by experience as long as she's got power to control things ndikukhulupirira kuti anthu aja pochita zinthu akanachita mwa mantha ndi mowa. Okay. Yes. Okay. For dziko lathu la Malawi timatsatira unitary system. So mukaona unitary system ndiona kuti president amene okhala ndi mphamvu. You are there to control things. You are there to control the different departments and all organizations amaboma. You are there to control those things. Ndiye kuti pena ngati zimachitika kumakhala kuti the real controlling power mana alibe. Nthawi ya a Joyce Banda anthu ena amati adachulusa maonera kuti azungu akuti samalephera andiuza kuti mwakuti inene kuti inali lack of controlling power mwayo kapena kunali kuti afuna kukonza zinthu mkati mukonza zinthuzo anafuna kuti apeze njira zina ndi zina ndi zimene zimakambidwa kuseri amazibweresa poera fukwa mawu amene ndithu amanenedwa azungu andiuza vuto lalikulu ndiwe mwane nalo. Okay, palibe boma limene limayenda opanda upangiri waife tokha kuuzana bwanji economy tinaenda motero palibe boma limene limayenda opanda upangiri kuchokera kunja. Okay, we have seen many mafuta akwerera for the past 7 months. You see that ndi mene economy ikutani kuti ikuyendera. Okay, at least we can see palika stability pang'ono ka economy. Now zonse zina zimene zimachitika sikuti ndi ma decision okhaokha amene apangidwa ndi president and cabinet pali ziwiri zitatu imakhala kuti it's an advice or recommendation from international organizations. Koma si nthawi zonse zimene unganene kuti inaenda panga izi chifukwa andituma akuti yeah nthawi zina umaonetsa weakness yako kuti iweyo pawekha ulibe ubongo otukuzokhala pansi kuti vuto limene ndi naloli tingalithetse bwanji nde mwina pamene pamavuta mpamene paja kuti the former head of state could come open and say azungu andituma azungu kuti zimenezi chamwina ndi zimene zimamba tsopano kuipitsa kuti nde kuti tu munthu uyu payekha sangathe kupanga ma decision mwina nthawi zonse tikudalira azungu nde understanding ya anthu achikuda akangomva kuti ichi watiuza ndi mzungu nthawi zambiri si anthu achikuda onse amamachita chinthuchi ndiye kuti amene atibweretsera mavuto kuchokera kwa azungu ake amene akuatchula. I think vuto anali pamene mukayang'ana cabinet ya Joyce Banda nthawi imene anali president mutakuona kuti adali ndi nduna zimene zinamuthandiza kugwira ntchito m'magawo onse. How would you rate? Magawo ambiri zinthu zinaenda kubwino chifukwa tukamba zoti forex number opezeka mafuta opezeka sugar opezeka economy nthawi ikhala imagwedagwera imene inadzamba kukhazikika ndiye kuti I think Gulaji na Sosten Gwengwe ndi anthu ena anamuthandiza koma kuti vuto lalikulu unali kulekelera zinthu. I think recklessness yakayendetsedwa ka chuma cha boma ndi zinthu zina pamene panagona vuto ndi utsogoleri wa Dr. Joyce Banda ndi pamenepo koma zambiri tikuzona kuti zinaenda bwino mwinaso kuti tipange rate ndi azibambo ena amene ayendetsa dzikoli tikuzona kuti Dr. Joyce Banda pena pake anachita bwino than some of the former presidents that we have had. Koma adali ndi vuto loyenda kwambiri president amene anadzienda zimenera kutero president amene anadzienda kuti adzidziwa kuti dziko likuyenda motani. If you anthu adafika pena pano kuti yayi tsopano kwina kuno tsopano yayi mukuyenda kwambiri kodi ndichoncho kuti president amayenera kuti aziyenda kapena adzikhala mu office kumakonza zinthu kukonza zinthu mbali zawiri ukhoza kukonza uli mu office komanso you have to see what is happening on the ground. I will take you back in history nthawi ya Dr. Banda.
Dr. Banda anganakuna khala president oyambira kunena kuti akuyenda kwambiri Dr. Banda because Dr. Banda ukanakwanisa kunena kuti angwazi mukuyenda kwambiri either kunena kusukwanitsa kapena ukwanitsa koma Dr. Banda amayenda maka chima kunja kuti kwacha anthu akulu achimanga amayenda ndithu kuyesetsa ali ndi mphamvu nthawi in his 70s 80s amatha kuchoka ndithu kuona kuti kukaronga chimanga chikuyenda bwanji zinthu zikukhala bwanji ndi nkhani yoyendayendayo mudziwe kuti kumalawi kwathu kuno boma lilonse limakonda kulandira criticism kuchokera kuma civil society organizations ndi nkhani zambiri zimene timanena kuti amalawi kuti mudzapeza kuti nkhani zija sikuti zimakhala kuti amalawi zimakhala kuti ma civil societies ena ake amene mwina angokhala ndi ka grudge ndi bomalo ndi nkhani ija kuipanga exaggerate zimene zomuzidziweso pomaliza Ulamuliro wa Dr. Joyce Banda tidaona tinyumba ting'ono tikumangidwa kumangira anthu osauka ng'ombe njinga za moto zimene tikuziona panozo kumayambiriro kwenikweni zinayamba munthu ya Dr. Joyce Banda kumene kuja ngati njira imodzi yofuna kumangira ndikukhulupirira kuti amapanga boro ma ideas za Dr. Banda fa Dr. Banda panala azimayi ena amene anawamangira nyumba Dr. Bakiri Muluzu I think anayesa pang'ono koma inayi ngati njira imodzi yona kuti malawi muno anthu ambiri khala nyumba zabwino bwanji tisetse kumamangira kangachepe ka nyumbako kwa munthu ayamika basi inaiso project ija yoti anthu kubwetsa ng'ombe pamudzi pakoma ng'ombe akapatsa ikabereka mwana ampatsa wina that was very nice ndipo zikanakhala kuti mwina zinapitirira kapena anthu ambiri anali ndi access ndi initiative imeneji ndikukhulupirira kuti mwina malawi muno zinthu ziwiri zitatu bwezi tumalozabe kuti Dr. Joyce Banda anatumikira dzikoli anali koma kuti mwina nkhani ya kudza corruption inaopsa inafika pachabe mwina amene mufotokozera kuti kunali kuntola popeza ndi nzimayi kapena nawonso we have tindi Ellen Johnson ku Liberia anayendetsa dziko la Liberia bwino kwambiri mwina anthu amene pangaso compare Helen Johnson ndi George Weah amati I think at least Helen Johnson anayendetsa bwino so mwina Dr. Joyce Banda zinango wavuta wokha kuti akhale ndi controlling power komanso kuti nkhani ya corruption kebisa kumazima ona kuti nkhani zizi zinawavutiratu mwachipile kwambiri mutha kufotokoza motani Ulamuliro wa Joyce Banda as we are concluding kwa ineyo ndimana kuti on average anayesetsa sure timalizire pamene pakuti on average anayesetsa kwambiri Dr. Joyce Banda tikadali nawobe ndikukhulupirira kuti program imeneyi aonera ndithu tathokoza kwambiri ine dzina langa ndi Fungai Chiwaya program ya Ndale mbuyomo ya sabata ino ndathokoza kwambiri sabata ya mawa mudzakhalanso ndi Evans Ronex Matola tinali ndi Joe Somera pa kamera komanso tinali ndi John Gunde ndathokoza kwambiri zikomo kwambiri kufikira sabata yatha chauta akalola zikomo